Keén laiggé? Guzori fua hañdedde, fuallá edde ki nogorér, ador nogorér, uda TikTokor ador gorédde. Hé? TikTok olla buli nizor fuaye fisóttu engori wá wá guzoredde. Fua dúre rakí di félai de, TikTok olla moredde. Neli, keén keén gorér. Goró. Fua guzori hañdedde. Haram billa, fuallá honó giyan nái. Hé? Añáre ere kiyá saiyóre. Deikkó no babbái. Deikkó no bái, tomacá híin hoilla goré. Ói, hakku. E keén gorór? Hé? Ó bazi, ibáre zeto. Ki hoitám? Hakku, keén keén gorór ó bazi, hé? Hakku teén cók azi táki giyé diya. Hakku, bacca alo cúk gorí no faredde no bazi, ya bura halaka gorí felor, hé? Añárálla kessú kessú rakí di zaiyó na, bekkún tuáñr zon goillé keén óibo? Añárálla kessú goi lagibo. Na hakku keén, hakkuttú uçí giyé fán laadde, uçí giyé de. Li uçí giyé de. Li uçódde buijjó né? Keén keén gorér ó bazi ókkol soó tomacá. Hálot hoilla hoilla ói zargói. Toi hakku náki hoicca alo náki éilla goijjíl de, aijjó ubbác félai no fare. Náki matár mane éilla brain hóraf ói giyói. Náki honó ocántir mazé naser, honó kúcir mazé naser, kessú hoi no fari. Toi hálot hoilla ói giyói, naser de éilla ói giyói. Naser de éilla dekí de, aññí zeilla dekí, onorá éilla dekí ói diya. तू मुझे जानती नहीं है, पसंद आया तो दिल में। Gom lage né, engiri engiri larile? Hé? Engiri goró sono bái. Ó, hoilla bazi ókkol. Social media mazé agagura bekkúne maa bóinor izzot hoiyóre uda guzorer. Eçé bóin ainde keén gorér? Mobáil loi ene ene diya. Buijjó né? Hoilla hálot ókkol guzori gorgói soná. Sung sung hoilla rakíyore hosor sodor bodor goríyore enga gora horer. Are kuala tansu. Kuala kuala. Maiyafuain giyói, hótom. Giyói. Báiya, video keén lage, gom lage né? Gom lagile uggwá like ar uggwá share ar channel ot subscribe goró. Aiccúm né aññí aijja ratiya. Nú aiccó ratiya. Kiyá? Górot asé ma babái. Sóggoi, tarfore aiccúm aññí. Hoi farile háiba de mare sarasari na. Tóre ítara no dekíbo. Añára ketór tole goillúm boi. Tor bosta íba hoçé aijjó de, bosta ho. Zaini añár bosta loi aní. Ki re Uma? Añár bosta hoçé gel? E bosta hoçé loi de re? Bosta íba entú hozone loi re, zargói de deikílam aññí. Tuáñre dhak maijjílam, no fúno de, no fang niki? Ke loi giyói uwa. Uwa, uwa, zargói falla uwa. Uma, ma, ma, e ki ham? Sai taratari Ulfini re hábor de. Ulfini iskulot giyé bóle. Ulfini górot nai. Iskulot giyé hoódde Ulfini. Buk, tui findi boi táikkus ze. Taratari kúl. Ki kúltam? Ulda fulda hotá killa hoódde? Taratari kúltam, gandi be. Tarár obáb ói didi tui, bosta kinde de.